phano bwsai maya. Ei, sele. Ei, bwsade. Nogo wngkor kwrwi, mairum kwrwi, mani songjakya. Bwsade. Nok bai le jala no. Baire thungna rok ma thung. Jala na je. Oh, oro se thu tong se bwlasa ba. Oro bwsadi se sujai rok oro se thu tong phai khe. Ei, bwsadi. Bwsadi. Bwsadi hwnkhe. Sentani borok bai, bai siri bo, chukrai chakrai kwrwi. Mani nang semiya rano ano miya wa. Nono buphuru sala sa, nwng miya sapung nok rw tong, je phungni nok nokwi thamani. Nok nokwi thamani nwng miya horo kephe se nogo sokphai bwlasa. Thani dodi, mari nai di. Nokhe naituk nai miya da. Bag ri phai de. Daily daily nogo mari kwrwi bo siya, nungna sana ma. Hune, mari nai di phai dodi. Mati siya puisa man bai nai mari nai. Huh? Hamjakma bachwi. O bachwi. Bachwi, o bachwi siyok de. Nogo tong kwrwi no. Ai kune. Ari ta sasidi bachwi. Nogo bihik bai walai dorbar. Wngma siri siri. Imang kaham nuk tongmani. Ja. Tangmani nogo tong kisa suk rohordi bachwi. Sesa sini sukma mano chadro. Rohordi khe bachwi. Bo, oda asunai. Ba, siya do bai thano ang. Silikma bai. O, ba. Ya, thik bok sai ma nai nai. Thokmani. O kha ba, so so gaya bachwi. Ba. Sari gori fan do bachwi. Aw, tawana di. Santi. O bachwi, tong tongmani. Ale nubai. Jaka. Tamo hor bo chungya di tini. To si chungliya ble, mo ba tong bang kha bol ba. Le suka le. Satukmani mairum to mankha, bachwi siyok twi songoro senwi. Tabuk da wak ben ni oro mangsa sejak twlangwi bachwi gwnang twi naiman chao arak nung twi. Omon twi. O mangsa somang somang salo sika. Satuk ang mangsa phalnai gari daily daily. Salo mani kisa khana ramaliya. Salo su mendra. Da wak ben. Da wak ben. Sade. Wahan rok sero busu phal da wak ben? 450. Ba, thaising aslai segang painai khe 400, an thangwi tam 450 sa. 500. Tam hima kok sabo. Aha, nugya da nung oro tam swijak. Ang dogano phai kok saka hwnkhe 50 taka bario. Mumbai bo jala. Thaisa kok saka 50 taka, tei thaisa kok saka tei 50 taka. Sesa hwnkhe tao no 500 taka nangnai. Hasu kok bangla kwrwi ri hodi. Ane rok saka hwnkhe kok rok tasadi, kok rok saka hwnkhe ang hamjakya. Ane rok kok saka iko swijak naila. 1 kg 400, kok sakai 50 taka. Ang le aswk pori jaya la, ang khainai da bagwi. Na pora suna khainai, kwrwi rok bai mangso rok paina phaiba nara. Tong kwrwi ni ada, kwrwi gwnang, kwrwi bwsa. Kwrwi ni akon jengmani. Sero 500 nangnai tongo. Akon rodi, rodi, rodi. Tamo kok ma saba, swijak tongo. 500, 500 rodi belal kwrwi. Belal khaila kwrwi. 1 kg. Wngkha. Piece khe rohonda? Nangya nogo thang piece khe da wak ben. Piece khe rohor khe ba kisa twlang khe no songnan ta, te tamsa. Nuai jugya. Ha? Nuai jugya. Tamsa. Basi te kisa abo arak, arak nungman jaga. Ta sadi nuai jugno. Oh, aise. Do, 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 akon. Tei ang thangna do. Thik ase, thik ase. Do. Akon, dokai thani. La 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 la. Ei, susto, besan thaman chao. Aro. O, bachwi gwnang tei. Sabo? Ang se, bachwi, phenang se. O, hapai di nogo. Aw, tak tong bachwi. Ari no tak tong. Di, wahan kisa tumani yokoi di. Arak tong na bolai? Tongo. Asuk gadi khaya klang. Aw. Bachwi. O bachwi. Sade. Khuri sasuk tuba de, arak. Diun jora kha kwchang rikhi gana. Aw. Hai, bachwi kap khai, kap buri phaidi bachwi. Nung di ta, nung bo bachwi, ang bai kapsa kam niso, ang logi ritoi, ang bai baksa. Ni ang nungliya, nung nung sini ang sa tongmani ta. Do bachwi hingke saka rogo le aswk wnglak, tola rogo hingke ha rogo hingke chauta teisa. Ang bachwi nung ya kang sibra. Ang ma kokroi kha. Aku paksa bu. Lang, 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 de. Bachwi, nwng le jemon bwrwi bo naithok, nini yakni chuak bo temon no kothok. Nwng rwrwk, nwng namo muchung rwrwk. Chuak rok khati khna hai nang ne kok thai tong khata bo. Kubui no bachwi, ang no kaisa kok sana hinwi uansuk tongo. Sakai ba nwng ba chajakya da wngno, aswk hinwi saraiya ta. Tini le ma sasinai no. Tamo kok rok bang kha, birma sinta rok da sadi. Bachwi, hai si kok khai. Ang nono kha phurma si baluk kha. Asima bagwi sajakya ta bachwi. Kwpal, tamo hinmani kok rok sai tong kha nw omo, bui khna bai tamo hinani lachima sinta. Haino si bui bwsai kwrwi rokno sak nangya kok rok sao. Ulo khe biyang ni biyang wng tong kha nwng hai ta sadi. Ako ang phat phat chuak nungwi nogo thangna khe thang sidi, ulo khe bui hamya chong tong anw. Bachwi. Tini ang thwina khai thwisi thangsi to. Ano tini rohor si manang kwrwi. Bachwi. Nwng tini gosiya hwnkhe ang thas thangya ta. Nwng khibgrana ko. Nwng tam mang sadi bachwi ano. Nwng tini gosiya khe ang thas thangya ta arone. Nwng tam nang sadi ano, ang tong ble tawara di nwng bachwi. Nwng ang bai simi tong di, ang bai himna ba no. O ma, tamo nwng ba kono besa kha, nogo bihik kisa tongo, atwi nwng tong. Nini bihik sai ma kha hinkhe nwng bujaknai, nogo thang sidi. Aboni bachwi hinkhe ang da thang sinai. Ha, phai nwng gosiya khe jam. Ang thangkha bachwi. La, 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 la. Mo nogo da tong, kok kwrwi. Mo chwrai ba nogo da tongno to tongya. 2-3 mas wng thangkha rang bo riya. Nai nai gana. To tong to kok kwrwi. Phedang nor do. Oi phedang. Nor tong. Oi phedang. Phedang. Nor tong. Boi jorok sibla. Kuya phedang nor tong manta. Kwrwi bwla nogo do, ang aswk phaikhe di khe. Ang asa chukliya. Aswk phaikhe di. Ang mata kharap se jakha, mata kharap. Tamo khe ani dukano baki mangsai, baki mangsai, daily daily. Sele kam langbo. Rang rok mana rang lang pisa pisa nalai. Do, ang tamo da thungno, aswk khe salai ya. Do, ang thon di. Kharap phaikhe kok kaya ma si. Aswk nang thwinai o. Ani rang to bote rigiya. Tei rang manglak bini thani ang to. Tam khaina hwnno. Bono bihik bai kisa hinjak rima chao. Aphuru se bo sikka manani. Da song, twi nunga de. Tang khorok no rok, nungma to hai si kok khai. Abo kadangsa ani oro ni mangso mai chai tini 2 mas bai khe 5 mas wng tongkha. Tago bana rang riya. Tei tubla, borokni bwrwi rokno twlang twlang go, ang ba sai se maya. Norok ta mangso bai se man saya ang sa. Ang bo sai maya ta borok le, borok le bai ang bo tong jaya ba ta ta. 5-6 mas wngkha bo ani oro ni mangso twi cha phaimani. 7800 taka bill wngkha. Bo ang bai tabuk no bo nukjakya. Ani dukano bo thanglaiya. Hingke abono tabuk ang bo cholna nango bwle. Rang mankhe se ang bo dukan ni mal phunani, nukhe se ang bo phalnani. Atwi da wngkha, ang bo a sai se manjaya. Akono phaiga ta tini nogo sung naya na ang. Phaikhe sadi, ani rang le bo ma rwnai just khe to. Ang khe rang maya khe bai cholna ba. Rang ang khe nos nango, ang ani bebsa se obo nai tongkha. Ang khe labo kaisa phano tangna, ang bai le abo se ya bisi. Ang khe sadi, sadi ma. Thangna. Ang dukan bo khe nango, thangna. De, bwsai, lengma lengsa phaimani twi rok kang khna nungjaga de. Ba, tamo se tini gorom gorom sa, aswk lengma lengsa. Gorom gorom ni kho. Tini nogo sa phainai si se. Sabo? Tini nogo da wakben phai bwla. Wakben bo tam nogo phaisa. Siya, nung simano, nung mangso twi chama chama 7000 rang kajak bwsa. Ang nogo phai kutuk thang phaio. Rang riya khe bejang lai kho. Sai kwlango. Bo ang nogo phai atwi tang tong. Ang malai gana babai. Nung sama tong khana ta. Abo bagwi na. Malai gana. Tam, tam, malai bagwi na. Mare. Ekdom sela koi khai. O mare. Tamo jesa thani nung bo aswk tang. Mare. Mare. Oi. Nogo da to. O mare sibla phadi phadi. Aswk de. Biyang phaiman se mare. Nang nawas kisa mare. O. Tilo nung na da. Tamno twi kok bang lai tong sa mare. Kuni ya mare, hai nok nok kok rok hai sao da. Kha twi si mare, ang kai da mare kha rok si, mare ding dai rok ta, mare ding dai rok ta, se mare si da tong. Tongo mare, thong ya ma, kulungan nana. Mare, ako lagi kha. Ek tongo. Mare, o tongo, o tongo. Baba hamjak mo, bo tuang da. Lala. Omo no ani gwnang tino kwlangwi. Aboni twlang sinai. Ono twlang, bo din twlang na no. Koyekdin pore ma phai. Koyekdin pore. Te mai rok phan chai than ta twi ne. Ni chari ya kono kam kira lo tongo. Te koi rok phan chai than mare. Ni chari ya kono. Tabukle ani gwnang twi bagwi kha. Jaba. Mori khe da kosiya. Tinile, tinile jeba mungsa wng. Tinini salo ang basi gwnang twi malainai. Oh, ang bagwi swnam kwna gan le. Wah. O basui. Basi gwnang twi. Hai, basi no tang tang kok se, no hap thang cho. O basui. Basui. Tamo kok kok se sa. Kok samani tamo oi oi hinya sa. Basui gwnang de. Basui basui nuna se musung liya gwnang de nuk simano. Kopal se hamle hinkhe tei tamo sai sa. Tamo kha ba ang non miya sama khe tamo kha sa. Aw, hamjakma to hamjakha. Omono bwkhao kwrwi tongkha, nile bwrwi bwsarok gwnang ba. Ulo da nini bwsarok bai walaiya rok nang. Are, bwkha santi wngkha tabuk se. Bihik bahak ang tong ble, nwng ta wana di. Akon gwnang di, nwng yang na haga di. Nini bagwi manwi nwng sa tubjak tongo ang. Nwng mukum gari. Nwng mukum gwnang ba? Mukum din gai. Ang nai nini bagwi tam tukha mokol ta phiyok di kintu. Iko tabuk le mokol phiyok nai jang nini bagwi tam tukha. Ma, aswk nai se nai nai. Boro man khaja so nini bini rok da sok tamo. Ang bazar thangwi pai tubo bo. Ei rignai kwtal tu mane mung sang nai gna. Tama no ulo ka kanya. O rignai rok suma bo ka siram liya. Bini nogo thangwi sungma nainai. Basui nogo do. O basui. Sabo wngkha? O, nogo no phaidi. Tamo khaisa? O, tamo khaya hai tongo, achuk de. Tamo sa tini ang kam rok nangma kha. Tini kun kam nang han bai no khaima se tamo khai tong se. O. O, basui nwng buphuru dino tamo sina kha, tini kha. Ihi, obo ang tangmani ya, ani bayano bagwi hormani se. O. O, naithok abla. Ang khe naithok suka, basui ni bayano songma khe ringni tari rok jini sari ang. Ang do akon sai nai ano bini jora rok tong khe ba, tamo hor. O, do akon. Ang to, o rignai bo naituk maya, mari no rohorna hinwi tongmani. Ta sanpai khe tamni se rohornani bono. Omo to, o rignai naituk maya, amo chini wngkha amno. Bono borugo twlang khana. O mare, mare. Oi. Nogo da? Nogo no phade. Tamo khaisa? Iko mui chongra helap tongkha. Aswk rikha mare. Achugo. Biyang se mare nwng kam nangani phai? Kam to nangani phaimani mare, ni mare, ni rignai hai sem sem basui gwnang tini nogo nugo. Ha? Tai hima bini bai tang ri kho hinwi. Tai hima kok se mare bo. Nini thor thang se ma nai bai gana. Hadi. Bro, sab sano no. Sab sano no, bas bas kya? Ale. Basi gwnang de, basi gwnang de. Phaida de ya, ta. Tamo kha, tamo. Tamo kha, tamo kha. Jodi, i boro. Tamo sokoi ja bo, ni nogo. Ni nogo tamo sokoi bo. Tamo, ang da khaima, ni bo sokoi di ba. Bo siyoro daily daily saya hwnwi ringnai rok ang da si ba bo musu di ta. No, tongkho. Betla sekalai sukha norok kha. He tamni mano baba hin tongnai. Nangliya tabuk khai. Batpar, nini bagwi no wngo. Joto kisu. Tamni bahai o. Nogo tei kaphina nangliya. Sekalai sukha. Mo tini bai khakliya, tabuk le ang kharman chao. Batpar, bini bagwi soro bui tabuk walai tongna nang ba, mora nangnai sa. Khai to thamchi kama si kukuri kha. Nok si na ha nok si bo thwani si tana na khai. Yaro to da batpar no, mare no bahai khai. Yok lak le, oma, oma, oma. O mora jwkma bwrwi rok bai tini thegano ang manjakhe bejal singkha mo ma. Lengsuka. Sabsa lengana. Bayarok, ang wngkha, wngkha, nong jibono bihik tongno twi omo hai kamrok ta khaidi. Majra wngnai.